Bo wiesz, jak to jest. Wydaje ci się, że masz wielki plan na życie, że pójdziesz własną ścieżką, jakoś tak alternatywnie, a potem co? Wpadasz w system, który po prostu to boleśnie weryfikuje. I co? Wszyscy wokół wmawiają ci, że jeśli tylko obierzesz kierunek, nie wiesz, o czym mówię. Praca, studia, praca. Dom, samochód, kurwa, kredyt, telewizor, rodzina. No to wtedy osiągniesz właśnie szczęście absolutne. Poziom 0. Tak? Miłego dnia panu życzę. Panie, jaki miły dzień. Praca, przerwa, praca do chaty i spać. No u mnie tak mile się zaczyna ten dzień. Jak trzeba, to troszeczkę popracuję, trawkę zetnę, wie pan, jak to w ciągu dnia. Tak, pogody nie ma, deszcz pada, to chowam się do swojej kapciorki. Dobrze, dziękuję, spieszę się. Dziękuję, do widzenia. Nikt krzyku nie usłyszy tu przy luku. Sprawdzony każdy węzeł i zapinka. Sam na sam z lękiem i w silnika huku. I psia krewnie podpiąłem karabinka. Instruktor znany z zimnej krwi kopniakiem pomógł mi przekroczyć tę magiczną grań. Za dobrą monetę wziąłem słowa złe te, bo powiedział coś jeszcze, gdy spojrzałem nań. I tak się urwał krzyk mój, a pode mną obłoki i cięły mnie jak brzytwą w rondy powietrzne potoki. Tak wzięły mnie w potęgę swoich dłoni, zgniatają mnie i robią to, co chcą. I ja do procedur też przywykłem swoich, czynności wykonuję swe pod rząd. Jest li w spadaniu tym swobodnym sens? Tego się dowiem potem, bo na razie horyzont coraz prędzej ku mnie mknie, ku wiatrem smaganej mojej twarzy. I tak się urwał krzyk mój, a pode mną obłoki i cięły mnie jak brzytwą prądy powietrzne potoki. Szarpnąłem zapasowy jak we śnie, jakbym koszulę rwał albo zawleczkę. Lecz było coś, co wołało wewnątrz mnie: nie ciągnij i poczekaj tą chwileczkę. Brzydki z dwóch stron ogarbowany, a w każdym garbie ratunkowy zwój i na cel skierowany, zakochany, zakochany w tym swobodnym opadaniu w dół. I tak się urwał krzyk mój, a pode mną obłoki i cięły mnie jak brzytwą w rondy powietrzne potoki. Niezwykły lot gdzieś z głębin atmosfery na rozkaz jam w nieznane zrobił krok, bo niewidzialny cień bezlicej chimery, dla której wykonuję każdy skok. Przebijam się przez mrok powietrznej waty mgły, tu nigdy ci warunki nie sprzyjają. Nie wolno wszak swobodnie spadać, gdyż nie spadasz pustkę, ludzie tam mieszkają. I tak się urwał krzyk mój, a nade mną obłoki i cięły mnie jak brzytwą prądy powietrzne potoki. Wiatr sączy mi do ucha wredną pieśń, nie ciągnij wcale jeszcze 300 metrów. I tak nie zdążysz, po co garb swój nieść. I kusi mnie, poczujesz zaraz lekkość. Lecz uprząż w górę rwie mnie stop. I jak to teraz wytłumaczyć komu? Swobodne spadanie to już nie jest to. Jest wolność otwierania spadochronu. I znowu mogę krzyknąć i nade mną obłoki już nie tną mnie jak brzytwą powietrzne potoki. A ja patrzę smutno w górę, tam gwiazdy toną w mroku, gdzieś tam na swoją chmurę w powietrznym pijanym potoku.